Unay daytan kaka. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Unay daytan kaka. Welcome back to our channel, guys. Jor Drama Tips TV kat makadwayo manen ni Auntie Jor wano Jocelyn Oblero Ramirez. Okay, guys, so agibasa tayo kadagiti comments, sabay greetings and shout out. Okay, so kung nanipagayam tayo a Jose T2C4G. Thanks sa upload, Sir Triple R, kunana. Madika agsubliti din na asawa, Marisa, ituloy mo tadarum mo. Madika mabuteng, no anya ti aramiden na problema na atan no agpakamatay ko na namat. So, ti kanasaon daytoy, ket tartarabayan ni pagayam Jose, dagiti drama tayo, iti Jor Drama Tips TV. Ket pagyamanan unay dayta, pagayam Jose, daytoy advice mo kini letter sender. Kunamat ni pagayam tayo, Roselyn Hill, kaasimot ni sender. Sapay kuma, tamaas yan, dagita boss mo ka, Cheryl. Happy listening to all. Thank you so much, pagayam Roselyn Hill. Shout out kada kayo, agraman ti pamilyam. Kastamot kini pagayam Jose, shout out. Kan shout out mo kini pagayam Imelda Velasquez, ako nana. Enjoy listening always, ma'am sir. Naragsak ng oras, suno rabi itayo, dita. God bless us all. Thank you so much, pagayam Imelda. Iti comment. Kung naman di pagayam Norman J.R. Binayan, awan mo't upload yon. So, pasensya kayo pagayam no daytay pasaray awan. Tano da duma, nakapsut unay ti signal kat saan tayo makarecord. DJ tiga po na no da duma or syempre at dati pakakumikuman launay or saan anasaya at ti rikrik na uno ibagatay na adda gurigor. So, taramidin nyo, dagiti saan nyo pa'y nabuya, kung saan nyo pa'y nangagan drama, mabalin nyo denggan papagayam. Ta tilinaon ti Jor Drama Tips TV, kat kurang-kurang 900 vlogs, videos, dramas. So, iti drama, kat adamat less than 500. So, nuhan nyo pa'y nangagan dayta, mabalin, awisun da kayo, adumngag kadagita. Okay, pagayam Norman, thank you iti comment mo, shout out kan ka, kan ti pamilyam. Kung naman ni pagayam, RJ, awan mo ti quality na ni Nana Trisyang. So, kanain mo't ngagdengdengag ni RJ. Kadagiti amin, alinaon da iti Jor Drama Tips TV. Dun talaga adenggan na, from the start up to the end, tap ni ti kastakat, ammo na yung story kan, maawatan na. Ti kababagas ti story tayo. Wenta ni Nana Trisyang ket kwa, datay tipong bakit, nangato, ti kayat na isulaang ti husto. So, adang madagiti kakasat at tao. Maawatan tayo, no daduma. Ngam no daduma, saan tayo maawatan. Adagiti kababalinda makapaluksaw. At adagiti nalastog, kakasjay. Dagiti kunada nga agraraman na baed, nakaraman na baed, okay? So, no, di yung kahit ti maawagan iti kas na papagaya, magpakasimple tayo laeng. Uray no, timmal uti biyag tayo, timmal uti posisyon, timmal tayo. Saan tayo liplipatan, ti nagtaudan tayo. Ta saan tayo nga palpalastog dayta, tano, mapukaw tayo dito yung lubong, awan serbi tagitan. Okay, tinasayat kit di, kat agaramid ka itinapintas anagan. Babaen ti panangaramid mo, kadagiti agkakasayaat, agkakaimbag, kadagiti pada tayo, kadagiti gagayom tayo, tapno iti kas takit numapukaw tayo, adda naimbag, pakalaglagi panda kada tayo. Okay, so, kung naman ipagayam Imelda Velasquez, unay ta duduuganen, Rubilin, no siyak tisika, nilatan narding, ti ikam kamay samon, ading Rubilin, kuna namat. So, happy listening here in Riyadh, Saudi Arabia. God bless everyone. Thank you so much, pagayam Imelda. So, dajay mat, ti kapanunutan ni pagayam nga Imelda. Di pagayam tayo mat aray madulay. Dati kadwa tayo mat, dati yung agdram-drama ijay radio station. Nalipata kon DJ year, nakaraan a year. May samot kadagiti, dramatista tayo mo. Okay, so, thank you so much. Nakong, Raima Dulay. Iti, parang tartarabay mo, kadagiti
drama tayo, dito'y Jor Drama Tips TV, kastamatan iti Facebook. Kunaman di pagayam Roselyn Hill, narigat tagpili no asino ti kayat mo ita sender, agpaisumad ay tata, adamot lang di jay, Rick Nana, isumat lang ti masurot. Sa bagay papagayam agduduma ti kapanunutan ken Rick na. Ngem mabalin tayo latamet nga i-share ti advice tayo para kadagitoy letter senders tayo. Letter senders nga daan iti parparikot a pakatikawan. Okay, so shout out ang tayo madapagayam Meda Abalos, Leonora Bautista, Jasmine Rivera. Ako na dito, da kayo gayam ti aday ti likod ti istorya masakbayan ni pagayam yo Roger Refuerzo Ramirez wano triple R. Wenta ni pagayam yo kat aday isuna kadagiti na duma-duma YouTube channel. Kan adda pa isuna iti radio station. Iso dati pakangkangagan iti daytoy. Ijay DZWT, okay? Shout out para kini Dez Villa Valley Sabado, Cheryl Rodolfo Talbo, Imelda Reyes. Kan kada kay aminan anaya tamang tartarabay kadagiti drama tayo dito Jor Drama Tips TV YouTube channel kasi ti unay daytan kaka. Ken kamanong Roger anara artinamnama Ilocano Tips and Vlogs dagiti YouTube Shorts ken aminan vlogs. Tapay ko mapapagayam, maanusan nyo ngay tultuloy, tarabayan, tagiti amin na drama, iti daytoy channel. Maawis kayo amin papagaya. Thank you so much. I love you all. I love you all.